Chini minister bo tongo lamao. Chini minister. 2023 will be held on 30 and 31st October. Socio-cultural organization. Khunani to borok je chuno rimani abo sabi. Ani para khe Para. Norok koijon aro phaikha ah jaga? O jaga total rogo 50 and 100. Norokni khe tamoni bagwi phaimani o jaga mwsamung de tong nang? Mwsamung tongo, rwchapmung tongo, joto mane enjoy. Norok o Hello, hello. Mani sabno nasinglaijak? Tong keha sapio. Nrao entry bike keha, scooty keha. Amtwi khe je Gondasora Hojagiri wngna thangwi tong, bahai ma tong? Abono nrao noi ning to. Amtwi khe je Gondasora Hojagiri wngna thang tong, bahai ma tong? আমি অনুরোধ করি, Bahai khushi da? স্কুটিটাকে সরানোর জন্য।